Үс Халыма улуустарыттан бааллар этэ. Сайаапка быһыытынан Нюрнгриттан, Мирнэйтэн бааллар этэ. Ленскэйтэн. Ол мантан бу хорохторо айан өттүнэн кыаллыбакка проездтара көстүбэккэ кэлбэтилэр. Онтон бу ол эрээри билигин саамай ыраах кэлбитинэн сыаналаатахха туохтан бу Дьааҥыттан үчүгэйдик кэллилэр. Ол курдук үс ааһан көрдөххө түөрт кыттааччы кэлэн олорор эчий түмсүү. Оннуттан Виктор Павлович аахтахха өссө биэс да буолуох курдук эбит. Онон бу Дьааҥы улууһа сүрдээх көхтөөхтүк кытынна диэн сыаналыыбыт. Онон бу улуус куруутун даҕаны үчүгэйдик кыттар. Онон бу эчий түмсүү үчүгэйдик үлэлии олорор диэн бигэ көрөн олоробут. Оннуттан Миирнэйтэн кэлэн кытта сылдьаллар нуучча тыллаах автор уонна Ленскэйтэн Сергей Москвитин диэн поэт кэлэн эмиэ кытта үлэлии сылдьар. Онуттан бу быйыл бу тэрээһиммит быйыл республикатааҕы диэн гынан баран Дальнай Восток федеральнай округун таһымыгар буолла. Ол курдук биһиэхэ Хабаровскай кыраай Аатка бөһүөлэгиттэн 11 кылаас үөрэнээччитэ Безносова диэн кыыс кэлэн кытта сылдьар. Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар секцияларыгар бу туох эбээн кыыһа хоһоон суруйар кыыс. Онон бу Арктика тылыгар эмиэ син сонун хамсааһыннар таҕыстылар диэн саныыбыт. Оннуттан бу маны таһынан хас секциялээтэ, билигин саха поэзиятыгар икки секциялээтэ, айаакка быһыытынан 56 киһи, алата иккиэннэри 28 киһи этэ. Ол эрээри бу икки секцияҕа Рустам этэринэн хас киһи 12 киһи кытты ырытыллыбыт уонна заочно яалларда. Онтон бу бастакы секцияҕа бу биир секциятыгар хас киһи эмиэ уонтан тахса киһи 16. 16 киһи баар, онтон хас киһи ырытылынна? Хас? Тоҕуһа. Ол 16-тан 9 киһи ырытылынна, сэттэ киһини сарсыҥҥыга хаһынныбыт. Онон бу өскөтүн бу ааспыт сүө мунньахха саҥа ааттар суохтар диэн буолаары гыннылар диэн ытырыктатыы баар эбит буоллаҕына бүгүн саҥа ааттар сонун сүүрэн киирбэтэ диир табыллыбат. Онон бу сүрдээх уоттаах-күөстээх ырытыылар бу бастакы семинарга буола тураллар диэххэ буолан аастылар диэбэт буолуохтаахсын эмиэ салҕаны. Онтон онтон бу проза, саха прозатын семинара Николай Васильевич Лугинов народнай суруйааччы салалтатынан Национальнай библиотекаҕа буола, буола үлэлии турар. Оннуттан хас киһи сайаапканан уонтан тахса киһи этэ. Оннуттан төһө киһи тиийбитин төргүн чопчу этэргэ суруолгунан баран эмиэ сэһэн игин баарынан син үчүгэй күүстээх, уоттаах-көстээх ырытыылар бара тураллара буолуо диэн бүтэйдии эрэнэ кэлэбит. Онтон бу нууччалыы тыллаахтар буоллаҕына, Бэчээт дьиэтин республикатааҕы пресс-киинигэр эмиэ бүгүн үлэлээтилэр. Оннуттан хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар секцияларыгар заявканан 11 киһи этэ. Ол гынан баран кыттааччыттан диэн Союзка дьон өҥөйөн көрүүбүнэн түөрт эрэ киһи кытта олорор этэ. Онон хата эрэ элбэх курдуктар диэн эрэнэ санаабыппыт кыаллыбата балахтаах. Онуттан хасын өссө биир саҥа сүүрээн быһыытынан драма уонна киносценарий семинара үлэлиэҕэ. Бу онон бу Саха театрыттан чугас турар Орджоникидзе уон диэн нүөмэрдээх дьиэтигэр лидер ыччат инициативатын киинигэр. Оннуттан бу сүрүннээн киносценарий эйгэтигэр үлэлиир эдэр режиссердар уонна киносценаристар кыттыахтара. Онон бу уонна бу былырыын сценарнайы бүтэрэн кэлбит Москваттан дии Мария Москваттан Ленинград Санкт-Петербургтан эбитэ дуу Мария Находкина мастер-класс биэриэҕэ. Вот манан ити курдук үлэлии хамсыы сылдьабыт. Ону тэҥэ бу биһигини сэргэ нууччалыы тыллаах тар эмиэ поэзия дьоро киэһэтин ыыта тураллар. Кинилэр киэнэ буоллаҕына Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан культура киинигэр буола турар. Ону таһынан аҕыйах ахсааннаах норуоттар киэнэ Дом народов Севера эмиэ онно үлэлии турар буолуохтаах. Онтон ити ассын буолаатан айар түмсүүлэр бэрэстэбиитэллэрин салайааччыларын көрсүөхпүт. Эбиэттэн киэһэ икки чаастан Бэчээт дьиэтигэр республикатааҕы пресс-кииҥҥэ онно бу кинематографистар союзтарын председателэ Алексей Романов кэлиэ уонна ырыа айааччылар союзтарын председателэ Алексей Егоров кэлиэҕэ хаста кыттааччылаах кэлиэм диэн эрэннэрбит этэ уонна художниктар союзтартан эмиэ бэрэстэбиитэллэр кэлиэхтэрэ. Оннуттан хассын түөрт аҥар чаастан бу сүбэ мунньах сабыллыбыта буолуо. Оннуттан бу бастыҥнар ааттаныахтара. Онон бу санатан эттэххэ, бу сүбэ мунньахха бастыҥнарынан ааттаммыттар бичик кинигэ кыһатыгар анал кинигэлэрэ тахсыытыгар мэктиэлэниэхтэрэ. Оннуттан бу сүбэ мунньах доҕордоһуу дьоро күөһэтинэн түмүктэниэхтээх. Кылгастык билиһиннэрдэххэ үлэ-хамнас барар. Дьоннорго махтал. Маннык бүгүн манна кимнээх олороллоруй диэн билсиһиттэн эмиэ хаалыахпын баҕарабын. Манна бу айар тылга, айар эйгэҕэ олох быһаччы барыта сыһыаннаах дьоннор олороллор. Бииринэн буоллаҕына суруйааччылар бааллар. Манна иккиһинэн буоллаҕына Бу суруйар дьону редакциялыыр, оҥорон таһаарар Бичик кинигэ кыһатыттан манна Микотовтан Людмила Алексеевна Федорова олорор, редактор баар. Маны таһынан бу эмиэ Чочулууга, Чочулуу эйгэтигэр сыһыаннаах Эргэлээх уоттара диэн университет литературнай куруһуогун иитиллээччилэрэ бааллар. Маны таһынан биһиги олох чугас доҕотторбут биһиги айымньыларбытын куруук киэҥ эйгэҕэ таһааран ааҕар дьоҥҥо билиһиннэрэр тый хайдахтаах курдук үчүгэй хоһоону суруйбутуй эбэтэр кэпсээни суруйбутуй бу суруйааччы диэн оннук дэттэрэр дьоннор бу культура уонна искусство колледжын иитиллээччилэрэ ол иһигэр быйыл хаҥардыы бу эйгэҕэ киирбит бастакы курс оҕолоро кэлэн олороллор. Маны таһынан манна кэлэн олороллор биһиги саамай сэргиир сэҥээрэр дьоммут биһиги ааҕааччыларбыт. Онон итинник хастаабынан бүгүҥҥү дьоро киһини хаҕалыырбытын көҥүллээҥ. Сөп, ону туохтан хоһоонтон онтон хаҕалыахха диэн нэтиилээхпин. Сэргэлээх диэн уопсайынан үрдээх интэриэһинэй Сир баар бу туохха Туймаада туонатыгар билигин бэйэтин даҕаны аатынан ону билигин даҕаны саас уопсайынан сэргэлээхтэн хааланар эбит диэн мин быйыл түмүккэ кэлбитим. Ол туһунан аны биир хоһоонноохпун. Мин сааскы сэргэлээҕим курдук тэбэр тэтимниин үргүү күүтүүлээх аан дойду өссө туохтааҕа буолуой? Бу тырымныыр сааскы күннүү көрүүгэ ханнык халлаан мэҥэтэ тэҥнэһэн холоонноох ханыы буолуоҕай? Хаар ууллар күлүү сүүрээнин кытта сир ханнык сиксигин сата салгына холобур тутуллан тэҥҥэ ыллаһыай? Сэргэлээх сүрэҕин тэбиитин кытта мин сахам сиригэр саас эргиллэр, саас сэргэлээхтэн саҕаланар диэн. Ити курдук саҕалыахайын уонна буоллаҕына биһиги бастаан тылы бэлиэтибит манна биһиги табаарыспыт Малик Тойтонов кэлэн олорор. Кини бэйэтин айымньыларын уонна өссө эбии аны бэлэхтээх кэлэн олорор диэтэ. Онон мен билиһиннэриэҕим. Чэ, ото айымньыгыр чабас. Мин школьнай программа киирээри биэрбэтахпын. Норуот уруйааччытын аатын үргээри ырыаларга суруйабын. Ол иһин хоһооммор холобура ырыаһыт буотахпын мин, а так маннык хоһоонноохпун. Биһиги диэн Миигин долгутар ырыабын кэтэһэргит, миигин ыллатар ырыабын ыллаһаргыт. Эһиэхэ буолбута мин этэр алгыһым тыла, олоҕум суолтата эһиги ытыскыт тыаһа. Миигин эһиги дьолунан толороҕут, бииргэ биһиги ырыаны толоробут. Мин сүрэҕим уота эһиги хараххытыгар, мин хараҕым уута эһиги иэдэскитигэр. Эһиги миэхэ, мин эһиэхэ. Мин уонна эһиги буолабыт биһиги. Кыыс бүтэһигэ. Ким иһэн-аһаан элбэх күн өйүн-төйүн булбат, онтон ким эрэ күн аайы эмтэтэрин сирбэт. Дьол буолар бүтэһик быһыы, биир сирэйгэ абалаах кыһыы. Ким субу-субу эрдэнэр уонна ону сирбэт, онтон ким эрэ ороҥҥо кимниин баарын билбэт. Дьол буолар бүтэһик быһыы, биир сирэйгэ абалаах кыһыы. Ким оҕотугар аҕата ким буоларын билбэт, онтон ким эрэ оҕотун төрөөн баран ииппэт. Дьол буолар бүтэһик быһыы, биир сирэйгэ абалаах кыһыы. Ким үйэтигэр төбөтө оҕолооҕун ииппэт, онтон ким эрэ хат иһин түһэттэрэр эбээт. Дьэ ол буолар бүтэһик быһыы, биир сирэйгэ абалаах кыһыы. Сахаҕа суох кыыс ол кини, кими ииппэтэх эбит иитиитэ омугун иннигэр кыыс иэһигэр. Аннынан толкуйдуур кимий, дойду эстиитэ, омук кэхтиитэ. Бүтүөхтэн бүтэн кыыс бүтэһигэ. Сибиряҕын буруйа оһох дэн. Сөтүөнү уур, айбыт айылҕабыт чэлгийэн уурайбыт, хагдарыйбыт. Мастартан баараҕай, тостон охтор тымныыта баар аҕай. Бу хайдаҕый? Айылҕаҕа куһаҕан дьыл кэмэ диэн суох, харах уутугар ардах буруйа суох. Халтархай хатыйан сулустардаах халлааны хат ыйан, кыһайан. Аҕыйах ый аастар, ооҕуй оҕус салгыҥҥа ыйаастар, куйаастар. Айылҕаҕа куһаҕан дьыл кэмэ диэн суох, харах уутугар ардах буруйа суох. Бу Ганя Гаврил билиһиннэрбитин курдук бүгүн ити араас хайысхалаах, араас сүүрээннээх бүгүн айымньылары истиэхпит, араас толоруулаах, араас майгынан суруллубут. Онон билигин хотугулуу тэтимнээх бу Виталий Гаврилович бэйэтин кэмигэр наһаа өккөппүтүн курдук таас культуратын, таас сахаларын бэрэстэбиитэлигэр Елизавета Ивановна Мигалкинаҕа биэриэххэ, микрофону манна гыныахха уонна кини таарыччы бүгүн биһиэхэ бу ыраах дьааҥыттан кэлбит кини биһиги бу атастарбытын эмиэ билиһиннэриэҕэ. Онон көрсүҥ Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ Елизавета Мигалкина. Оператордар истэр буолахтан баһаалса уоту арыйдаҕына ынык романтичнай оҕустук Сөйтүкэ болдун, күндү күндү оҕолорбут, күндү бүгүн ытыллыбыт оҕолор, хастылар ытыллыахтаах оҕолор, поэзияны ааҕааччылар, үҥэрээччилэр. Бүгүҥҥү тэрээһинирдээх сүрдүгааһын эрэдинна үөрэбин дьааҥыттан 4-5 буолан кынчыккытта кэллибит. Петров Николай туран көһүнэрэ. Кини бүгүн кыайыспыт тыллыбатта, тыллыаҕа. Егоров Данил кэлбэттэ. Божедонова Наталья Иннокентьевна Чолбон сурунаалга рекомендацияланна. Унсура курдук Рустам Кашин курдук поэттар дэшүтүгэр ырыттылар уонна дьааҥы эмиэ биир хаҥаҕа кычык литератураҕа киирэн эрэр эрэр буолуон сөп эбит үчүгэйдик ылсан үлэлээтэҕинэ диэтилэр. Онно бии, конечно, үөрэбиттэрэ. Уонна сыгын күнтэн эмиэ баҕар алҕас өссө туох эрэ эбии үчүгэй результат баар буолуо, түмүк баар буолуо диэн саныахха сөп. Оттон дьааҥыга литературнай түмсүү туһунан кыратык этэр буоллахха, Виктор Павлович Стручков Дулова Дьуһаал диэн киһини баар истибиккит буолуо. Саха Республикатын туйгуна, поэт, рок-музыкант Андрей киһилээхпит. Кини эчии литературнай түмсүүнү тэрийбиттэр китинчаллардаахха бу түмсүүчэ атын улуустарга тэҥнээтэххэ биһигини туох дииллэр? Сборник хомуурунньуктара просто таарбыппыт. Иккитэ үстэ билээмистэ. Түт даже, түттэ. Хоһооннор, проза, а даже драманы. Ол таас күрүлгэн диэн дьааҥы тоттон бааччы сыаннаах ааттаах, ааттаах хомуурунньуктар. Ону Онтон сыл сиэттэрэн чэ бу биһиги баттах Дьокуускай диэки кэллилэр, бу сүбэ мунньахтарга кыттаан, бу бэһис сүбэ мунньах бар кыттаган турабын буолура. Ди? Буола. Оннуттан хаҥ ааттар кэлэн тахсан иһэллэр. Ону тоҕолор улууспутугар биһигини түмсүүлэргэ түмпэттэрин дии санаабаккаҕыт сүбэ мунньах буолар ураҕын онтон тэйиттик тахас суох кэлэн кыттан иһэллэрэ. Наһаа үчүгэй дии саныыбын. Бүгүн Нам педколледжын оҕолорун иһиттибит. Холобура, искусство эйгэтигэр эмиэ үлэлиэхтээх дьон булаа диэн почти. Наһаа үчүгэй интэриэһинэй хоһооннору иһиттибит, сэҥээрдибит. Өссө даҕаны астын истэрбит буолла. Өссө тугу этиэхпин эбий Рустам Николаевич? Паанаабыт да? Паанаабыт буолла, поэзия. Суор хара суһуохтарбын сыспайдата ыһаммын, суох хааннаах сүрэххин суулуу тутан ылбытым. Хатааһыннаах халлаан анныгар ханыы көрдүүр хаҥыл санаабар суостуганнаах уоту оттоммун, суойар тылларбынан дүҥүрбүн ыллаппытым, суураллыбыт сахтары сөргүтэммин сүүс сылы нөҥүөлээн көрбүтүм. Хараан киэһэ хараҥара илигэ, хара харах уота өссө өһө илигэ. Чэки ороҕор, ороҕор айар киһи үксүн оҕотохсуйар, муунтуйар кэмнэн дах буолар дии бары да билэргит буолуо. Онно биир кэмҥэ чыгыллыбыт депрессивный хосхоон налик паалысты көһөрдө. Бук, бутугуй, утуйа сытабын дуу, илэ сылдьабын дуу, илинтэн күөгэйэн тахсар күн иэдэспиттэн сыллыыр ууруур, харах халтарыйар халлаана хантайдарбын угуйа тардар, көрүөх бэтэрээ өттүгэр көмүһүнэн сууммут тыа күндүлүүр кэрэ көстүүтүнэн көтөр кыыл арааһа көтөн кэлэн көччүтэн ааһар. Арай икки атахтааҕы кытары илии тутуһан, атах тэпсэн айах атан кэпсэппит дуостал суох. Барбыт балык миинин курдук балаадыйан хаалбыт харахтар ханна эрэ хаһылыччы көрөллөр, кэпсээниҥ диэн кэрээтиигэ кэлэҕэйдээн кэтэмэҕэйдии түһэллэр. Тугу эрэ суолталааҕы сураһыаххын тугу да бүтүүлээн истибэттэр. Утуйа сытабын дуу, илэ сылдьабын дуу, истэр кулгаахтаахпын дуу, хаҥарар хаҥалаахпын дуу, күлүмнэс күһүҥҥүгэ тыла суох киинэҕэ көстөн эрэ турар соҕотох киһи күлүгэ. Барытатаан депрессия буолбат, конечно. Сүрэхпэр сүүһүнэн үйэлэр сүдү сүтүктэрэ, санныбар саха омугун самныбат саргыта, анныбар анысхан тымныынан арчылыыр алгыстаах сахадан, үрдүбэр үрүҥ өндөл халлаан үөлээх мындаата, кэннибэр кэскилгэ этиллэр кэнчээри ыралар, иннибэр илбистээх тыллардаах имэҥнээх ырыалар. Елизаветаҕа махтал. Сыанаҕа бүгүн Чолбон журналга рекомендацияламмыт Дьааҥыттан дьарычуутал Божедонова Наталья Нагарахай. Сөп бүгүҥҥү биһиги поэзиябыт түһүлгэтигэр Наталья Божедонова бу сүө мунньах түмүгүнэн үгүстэр билэҕит Гаврил Аметин аһарда манна Чолбон курдук улахан биһиги баар сурунаалбытыгар маны таһынан хомуурунньуктарга, бичик кинигэ кыһатыгар уонна туспа кинигэҕэ мэктиэлэнэллэр уруйааччылар. Онон көрсүн Наталья Божедонова. Барыгытын бу биир санаалаах, биир өйдөөх, биир туохтаах дьон кэлэн мустан олороргутун итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибин сөп. Мин хандан сыанаҕа элбэхтик саҥара иликпин, тылбынан төһө баҕарар суруйабын. Бу 5-6 страницаны суруйдах суруйуохпун сөп, тылбынан сатаан саҥарбаппын. Ол иһин дьохооммун ааҕарбар көҥүллээн. Оҕолорбор Атаарыым буоллаҕа оҕолорбун олох мусулҕаннаах аартыгар суол тоҕойгор алгыс алгыы хаалыам аартык арахсыытыгар. Атаарыам буоллаҕа оҕолорбун олох ытылҕаннаах байҕалыгар дохсун будулҕантан сэрэтэр хаалыам саарбаҕалыы сайыһа. Атаарыам буоллаҕа оҕолорбун биир-биир кынатым анныттан далбаһатыы хаалыам былааппынан эрэл санаа аргыстаах. Атаарыам буоллаҕа оҕолорбун атаарыам алгыс алгыы. Сахам кыргыттарыгар саха кыыһа кини хаан баҕарар сэмик элбэх элбэх он ыйаас сылдьыбат гына мин бэйэм ону толкуйдаахпын ол иһин саха кыргыттарыгар маннык диэн хоһоону суруйбутум. Дьиэтээҕи күннүктээх түбүктэн саха дьахтарыгар баар эбээт олоххо кыыс оҕону иитии сиэргэ сиэтэн илдьии. Кыыс дьиэ кэргэн үрүмэччитэ, оһох уотун күүтүтээччи, ыыртанан хомуйааччы, от мунньан күүдэпчилэнээччи. Кыыс күн уотуттан кыбыстан, кыламаннарын умса туттааччы, аан боругун симиктик оргууй аҕай атыллааччы. Кыыс оргуһахтаах ууларын ыллыы-ыллыы урааччы, дьэдьэн отон тууйастарын кистээн таптаан ыллааччы. Кыыс сүрэхчээнин ытырҕата нарын-нарын булааччы, уйаҕас дууһатын түгэҕэ үрүйэ уутунуу сайааччы. Тобу дьааҥы тематын көтөхпүтчэ манна биир аан дойдуга суос-соҕотох бииргэ төрөөбүт быраатым бар Константин Каженкин Архан бу бэйэтэ кинигэлээх эр тойон диэн онно дьэ кини тылын өһүн кини хоһоонун истиэҕиҥ. Константин Каженкин Архан. Түөкүн буолуохтун күндү поэзия сэҥээрээччилэрэ уонна бүгүҥҥү тохсус төгүл Саха сирин эдэр суруйааччыларын мунньахтарын кыттыылаахтара. Мин аатым Константин Каженкин диэммин, Архан диэн улахан 2011 сыллаахха бу маннык элбэх мунньах түмүгүнэн Эр Тойон диэн аан бастакы кинигэм тахсыбыта, кинигэ быһыытынан. Онтон бу ааспыт сылга Саха Республикатын ыччат социальнай психологическай киинин иһигэр, филиал иһигэр мин хоһооннорбор Уускулаҥҥа диэн релаксационнай диска тахсыбыта. Ол дисканы хомойуох иһин аҕалбатым, дьиэбэр хаалларан кэпсэппин. Онно хоһооннорбуттан аҕыс хоһоон киирдэ. Уонна аһын хоһоонуттан Түүҥҥү Түүн буолла утуйуохха, үлэлиир сараны тохтотуохха, тыыннаах айылҕа сиэринэн кэлэр ый таҥас сырдыгын одуулуохха. Түүн буолла утуйуохха, сылайбыт дууһаны уоскутуохха, көҥүс түгэннэртэн туола илик баҕа санаалары толоруохха. Сарсыҥҥы күнтэн, сарсыҥҥы дьонтон үтүө тыл эрэ кэтэһиэххэ, сомоҕо торҕоон аптаах тыаһынан олох уунар суолун үөрэтиэххэ. Өһөс хаан диэн аттах. Аллара баттана аһаабат, кыайтары хараҕар ытаабат, былдьатар салгынын ыстаабат, туора дьон саҥатын ылыммат эр киһи өһөс хаана. Куруук эр киһи өһөс хаана сүрэҕи торо охсуһар, санааҕа хатааһыннаах аана курдары бас баһылыы турар. Өһөс санаа түгэнэ, күнү-түүнү уйуоҕа, түннүгэ суох истиэнэ тотоойу ас буолуоҕа. Өһөс санаа сэнэппэт, өһөс санаа кэлэппэт, ол эрээри киһини өһөс санаа киэргэппэт. Чуумпу. Тулабар уу чуумпу, чуумпуга хоһуйуу, тэйиччи соҕуруу саҥалыы уһуктуу. Чуумпуттан икки сыллаах баҕа санаа көстүүтэ, дьон кутун сиэппит тыллаах улуу хоһоон төрөөбүтэ. Чуумпу нөҥүө хонуолун кэпсэтиэм, үтүө халлааннаах сонуммун үллэстиэм, орто сирэйи баһыгар кэлэтиэм, иэстэһиэхтээхпин хайаан да иэстэһиэм. Чуумпу күүстээх, чуумпу эмтээх, чуумпу кытта туолар кэмнээх. Чуумпуттан киһи да кыратык дьоллонор, тимирбит санаалаах үктээҕэр ордорор. Уонна бу бүтэһик кыра кылгас хоһун. Хоһун суруйар үчүгэй эбит, туох да сэргэҕэ суох төгүрүк сир, илэ дьиктилээх буолан көстөрө, хардыылаах ыра икки өттүнэн дьон-сэргэ аайы көҥүл көтөрө. Хоһоон суруйар куһаҕан эбит, биир долгун санаа өстүйдэҕинэ, хам баттыыр ыырын өһүллэҕинэ, таабырыннаах тылларга тиһиллэн кыраабыт саҕаҕар үөмтэҕинэ, хоһоон суруйар үчүгэй эбит, хоһоон суруйар куһаҕан эбит. Махтал. Манна били билиһиннэрэрбэр өссө алгыы билиһиннэрэн иһиэм. Манна бүгүн өссө бааллар Тыл кыһата диэн суруйааччылар айар түмсүүлэрэ. Ол түмсүүттэн бүгүн манна эмиэ хоһооннор истиэхпит. Билигин көрсүҥ поэт Александра Попова Долгура. Пожалуйста. Сурата бардым да. Пожалуйста, уоту хайыбыт да. Намтатабыт да. Ханнык тыаллыын илин-кэлин түсүһэҕин айаҥҥар, кимнээх эрэ сэргэлэригэр ыгынаккын баайаҕын, ааһар албын кубулҕатыгар балыйтарыма санааҕын, абааһы аймах кыыһыгар быртаҕырдыма сүрэххин. Көҕүмтүөт көстөр ыраах кытылга, ымсыырар дьоллоох олоҕум оҥкула, ыра санаабар ойуулаабыт Дуолан Боотурум, дуоҕатын дулҕаҕа саһыаран, куйаҕын кумахха кистээн, курус санааҕа ылларан, кэри-куру туттан турдаҕа. Ол туманнаах кытылтан аныгы кэм адаар арҕастарынан, ааттаах-суоллаах аартыктарынан айан суолун тутаары, аҕа баһын тосто олороору, алгыс тылын этээри, тиийэн кэлиэҥ дуо, куйаххын кэтэҥҥин, билиниэҥ дуо, дуоҕаҕын өрө ыстаргын, бар дьонуҥ тоҕуоруһа мустуоҕун, үтүө майгыгынан өлбөт үйэлэниэххин, Алгыстаах санааҕынан аартыктары арыйыаххын, аттыгар ахсым аттыбыырар алгыстаах айаҥҥа ыҥырар. Тоҕо хараҕым далыттан кыл түгэнигэр куоттардым даҕаны, кутуйах хороонун киҥэтэн барабыный? Тоҕо санаам ыырыттан ырааппакка, ырам дуу, ырыам дуу буолан ыксабар сылдьаҕын? Тоҕо? Оттон мин билигин манна ыҥырыан баҕарар поэтым маннык тыллардаах. Эйигин ахтар атырдьах ыйа, сайын тиһэх сылааһынан, эйигин суохтуур балаҕан ыйа бүппэт уһун ардаҕынан, алтынньы саҥата эйигин ыҥырар маҥнайгы ыраас хаарынан. Эһигиннигитигэр поэт Надежда Ильина. Бука бары айар куттаах поэзия киэһэтин кыттыылаахтара 19 сүбэ мунньах кытта кэлбит оҕолор бука барыгытын Бүгүҥҥү күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна оттон аҕыйах хоһоону ааҕан иһэбин. Көрдөөбөппүн бу олохтон сиэрэ суох баайы-дуолу, дьонтон эрэ мин ордон дорҕоонноох ааты-суолу. Баҕарбаппын сүүс киһи тапталыгар билиниэн, тыһыынчанан сибэккини хаамар суолбар тэлгэтиэн. Баҕардар күһүҥҥү хараҥа бүрүйдүн олохпун барытын, ыллыкпын сырдатыы ыйдаҥа айаным хас биирдии хардыытын. Баҕардар ыам ыйым халаана кытылбын тимирдэ суурайдын, билэбин бэс ыйын халлаана күнүнэн мэлдьэһэ курдары. Баҕардар Бөтүрүөп куйааһа этиҥнээх ардаҕы аҕаллын, арылы дьэрэкээн кустуга курдары кууһуоҕа халлааммын. Баҕардар тохсунньу тымныыта тоҥордун мин уйан дууһабын, эрэниэм эн илииҥ сылааһа, ириэриэм мин тулабын. Мин киирдим эн чуумпу олоххор холоруктуу ытыллан, холкутук олорбут олбоххор силлиэ хаардыы ыһыллан, биир тэҥник тэбиэлиир сүрэххэр киирдим дии оҕунан тыллан, тимирдим хараҕын түгэҕэр хатыыкай отунан умуллан. Хараххар хамсыыр хартыына буолан хатанан хаалларбын, сүрэххэр сөллүбэт сэтиинэн сөрөнө түстэрбин, санааҕар самныбат саргынан сандаара сыдьаайдарбын, илиигэр имигэс иирэнэн иилистэ сырыттарбын. Хаһан да хойут буолбатах, бырастыы гынарга, сыыһаны билинэргэ, саҥарарга ыарахан тыллар этэргэ. Хаһан да хойут буолбатах, билиигэ үөрэнэргэ, салгыбакка кэтэһэргэ, такайар сэмэни истэргэ, балай да күн-дьыл кэнниттэн барытын эргитэргэ. Эн көҥүл халлааныҥ ньууругар күн буолан күлүмнүү тыктарбын, эн тымныы хараҕыҥ уотугар кытыастар кыымнары ыстарбын, ириэ дуо тоҥхоруҥ сүрэҕин. Эн оттуур ходуһаҥ күөлүгэр ый буолан күлүкпүн тохторбун, сонньуйуу ыалдьыттыыр түүнүгэр эн санааҥ хотуна буолларбын, аймыа дуо ахтылҕан сүрэххин. Айаным хас биирдии аартыгар аар хатыҥ буолан алҕаатарбын, алҕаһаан бүдүрүйэр күҥҥэр илиибин утары ууннар, ууннарбын, таайыаҥ дуо сыһыаным истиҥин. Билигин буоллаҕына биһиги университет Сэргэлээх уоттара диэн түмсүү аатыттан билигин аныгы кэм сиэринэн онно сүрүн эйгэҕэ эргиһи аҕыйах аҕыйаан турар. Урукку кэмҥэ туох баар айар үлэҕэ повараттан саҕалаан улахан композитордар, мелодистар, суруйааччылар бүтүннүүтэ эр дьоннор эбит буоллахтарына, билигин оттон кыратык сынньана сылдьар кэмнэрэ. Онон бу сынньана сылдьар кэмҥэ бэйэтин сыратын-сылбатын биэрэ кыһалла сылдьар киһи Айаал Молоко диэн кэлэн сылдьар. Россия соҕуруу хотугулуу-илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын институтун студена. Айаал Молокотин, Сэргэлээх уоттара. Үтүө киһини. Онтон тоҕо хоһоон суруйар диир буоллаххытына мин бэйэм ньирбы санаабын, сурукка түһээрибин, иҥнээбин, санаабын чэпчэтээри буолуйуом хоһоон суруйда. Хоһоон суруйарга холонон көрөбүн. Сэргэлээххэ түүн. Түүҥҥү Сэргэлээх уопсайын таһыгар остуолба кыһыл уоттарын анныгар илии-илиилэриттэн сылаастык ылсаннар тураллар икки тапталлаахтар. Түүҥҥү Сэргэлээх уопсайын иһигэр 15 нүөмэрдээх хоско сарсыҥҥы күннэрин былааннаан сипсиһэн хараҥа хоско устудьуоннар кэпсэтэллэр. Түүҥҥү Сэргэлээх уопсайа устудьуоннар умнуллубат кэрэ кэмнэрэ, түүҥҥү Сэргэлээх уопсайа ыччаттар таптаһар сыллара. Олох уонна айылҕа. Олох уонна айылҕа эһиги быстыспат сибээстээххит. Олох уонна айылҕа эһиги эдьиий балыс курдуктаргыт. Олох уонна айылҕа айыы дьонун үөскэтэллэр, олох уонна айылҕа киһиэхэ араастык дьайаллар. Олох уонна айылҕа дьону дьоллууллар, олох уонна айылҕа дьону муллууллар. Сааскы ыйдар. Сааспыт сандааран кэллэ да, кыыллар, дьоннор таптаһар күннэрэ үүнэр. Сааспыт салаллан кэллэ да, айылҕа уһуктан киирэн барар, киһи-сүөһү бары үөрэллэр. Кулун тутар ый сылгылар ыйдара диэн ааттыыллар. Томороон тымныы сиргэ эдэр биэ бастакы кулунун төрөөн, аҕалаан, аҕалаан оҕотун сыллыы сытара киһи сүрэҕин таарыйар. Муус устар ый. Кыһын, кыһыны быһа тоҥон турбут өрүс эстэр. Босхо барбыт сылгы үөрүнүү дьигиһийэ сиэллэрэн барар. Өрүс эстэрэ айылҕа биир туохха да тэҥнэммэт кэрэ көстүүтэ буолар. Ыам ыйа, айылҕа уһуктар ыйа. Тоҥ буор анныттан охсуһан бастакы ньургуһунун сибэкки бастакы ньургуһун сибэкки тиллэр, саҥардыы көҕөрөн эрэр мутукча айылҕа биир минньигэс сыта буолар. Кыһын саҕаттан хас биирдии сахаҕа өбүгэлэртэн утумнаан кэлбит үгэстэр эппитигэр-хааммытыгар иҥэ сылдьаллар. Биһиги ол үгэһи мээнэҕэ хаалларыа суохтаахпыт. Биһиги ол үгэһи сайыннарыах тустаахпыт. Ол үгэстэрбитинэн буолаллар. Оһуокайтан, улуу уустан саҕалаан олоҥхоҕо тиийэ. Ол үгэстэр мээнэҕэ буолбатах, туох эрэ туһалаах дьайыыга тиэрдэллэр. Ол үгэстэри биһиги умнарбыт табыллыбат, умнубатахпытына эрэ дьиҥ сахабыт дэниэхпит. Махтал. Бу бииринэн айар үлэҕэ итинник бэйэтэ сыһыанын, кыһалларын иһин, онно киниэхэ өссө даҕаны ити үлэтигэр ситиһиилэри. Билигин тыл көрдүүр Гаврил Андросов. Сүтөгүлдүө кэһэн булуктун. Онуттан бу туох диэн биһи бу тэрээһини түмсэрбитигэр биир саамай сонун кэрэхсэбиллээх өрүт буолуо этэ диэн бу бэлэмнээбиппит. Ол курдук оттон бу биир түөлбэттэн, биир хаантан төрүттээх Байаҕантай диэн айар холбоһук хаҥа үөскээтэ. Ол сүрэхтэниитэ буолуохтаах. Онно ди бу уолаттар бэлэмнэнэ турукка киирэ тураллар, олороллор. Онуттан бу туох ол иннинэ билиһиннэрдэххэ туох диэн. Сахаларга дойдулаах сор диэн өйдөбүл баар. Дойдулаах сор, ол аата бу ханнык эрэ сири кытта ситимнээх. Ол бу дойдулаах сор ханна да тиийдэҕинэ бу дойдутуттан арахсыбатын тухары өрөн охтон биэрбэт. Холобур ити Апокалипто диэн киинэ баар онно холобур ити соҕотох киһини сонордоһон дойдутугар тиэрдибиттэригэр оҕотоҕун туран хаһытыыр дибин эһиэхэ утары сэриини биллэрэбит мин төрөөбүт ыырбар киирдигит диэн. Ол курдук холобур ханнык да киһини ыган, ыган түүрэн, сонордоон, ханна эрэ тиэрдэр түгэннэригэр кини өскөтүн ол дойдутугар буоллаҕына өлөн охтон биэрбэт син биир бу кинини төрөөбүт дойдутун кута сүрэ өбүгэлэрин тыына көмүскэл харысхал буолар диэн санаалаахпын онно санаалаахпыт даҕаны онон бу туох диэн суор диэн дойдулаах суор диэн мээнэҕэ эппэтим ол курдук оттон бу суор диэн бу биһиги курдук тыйыс условияҕа сүрдээх киэҥ Сибииргэ, Аляскаҕа тиийэ тарҕаммыт өйдөбүл буолар. Ол курдук Камчаткаҕа Кутх диэн ааттыыллар суору, оннооҕор Аляскаҕа индеецтэр суору тыктыыллар. Бу Сибииргэ үгүс норуоттар суорга үгүрүйэллэр, суор таҥаралаахтар элбэхтэр. Онон бу биир суор таҥаралаах саха аҕатын ууһа байаҕантайдар буолабыт диэн санааттан бу дойдулаах суор диэн ааттаах композицияны көрдөрүөхпүт. Оннуттан бу уолаттар бэйэлэрэ тус суолларынан, иистэринэн көрдөрүөхтэрэ. Оннуттан бу састаабын ааттаатахха Дохсун Дорҕоон Борогууһун, Киргиэлэй Дэдүүкүн оруннаах номоҕон оруннаах уонна Михаил Дайыылап Суохапчы суорун уонна бу турааччы Онон билигин уолаттар көрдөрүөхтэрэ бэйэлэрэ айар дьоҕурдара. Бар дииллэр таҥара, бар дииллэр улуу куйаар. Ыыттым мин бүгүн кинилэргэ сыппакка сүгүн сигнал. Тоҕо бу сиргэ үгүс дьон билбэт айыы тапталын биһигин, тоҕо бу кэмҥэ бары дьон көрдүүллэр дьол оннугар көмүс эһиги. Туохтан харахтара туолбакка хараллар хаспыт кылааттарыттан, туохтан киэр хайыһаллар иитэрийсибит былаастарыттан. Арай бэрт аҕыйах дьон булар олоххо таптал суолун, арай бэрт кыра дьон хабар сирдэҕи дьолбун. Хайата маҥатый, хайата хараҥый, хайатын суола бу сиргэ кырдьыгый? Киһи санаата көтөр мин санаам уоттаах сигнал. Бар дииллэр таҥара, бар дииллэр улуу куйаар, күүтэбин сүгүн сыппакка, Уоттаах хоруй сигнал. Хаппахтаах халлаан анныгар мин нөмэрим 16 уодаҕас оҕоһон аҕыс. Хаппах нөҥүө олох баар буоллаҕына мин сигналбар хоруйдараҕын. Манна сымыйа көҥүлгэ түктээн дьону көлүөнэлээхтэр, манна көҥүл дьону ирдээн туран санаатын хаппахтыы үлэлээхтэр. Манна халлаан, былыт, ый, күн барыта сымыйа, хаппах хаһаайынын талбыт уруһуйа. Манна мин бэйэм таһыммын билинэбин, ортоттон алларааҥҥы нэһилиэнньэбин. Төрүт тылбын илдьэ сылдьарбыттан ол үөһэлэртэн көҥүлбүн дэнэбин. Манна үгүс дьон бэйэтин бэйэтэ албынныыр, үрдүк таһым дьонугар майгынныы сатыыр. Манна сымыйа сылаас сыаннастан мистик гамбургер астыыр. Чуҥкунуу чуумпу, туох да иһиллибэт курдук. Сигнал суох. Сүөһүнү маатыранан киһи уруһуйунан үрэллэриттэн ордук. Өлкөй, кир-хах, түүл-бит, туохтаах, суол-иис, бар-кэл, туох баар, аҕыйах, санаа, абыраах, таах, сылтах, ким туох диир ардах, хайдыбыта ырааппыт хабах, көрбөт харах, бүтэй кулгаах, өйдөммүтүм халлаан хаппахтаах. Ол халлаан анныгар мин нөмэрим 16 аҕыс оҕоһоноҕус, хаппах нөҥүө олох баар буоллаҕына мин сигналбар хоруйдараҕыс. Хаппах анныгар күнүһүн эн миигин көрдөөнө мин суохпун, эн олорор буолуҥҥар мин сүрэҕим кистэлэҥ суохпун. Аата суох кумах куйаарга быраҕыллыбыт мин дууһам ыйдаҥа ыйылык чуҥкугар хойдон ылар мин дуумам. Хаппах анныгар эн сыанан төһөн, эбэтэр ким анныгар бэйэн сирэйгин кистиигиний? Ол кэмҥэ дьон бары митиҥҥэ вива, онтон мин баһым баһыллан бүппэт уулаах уһаан. Олох уу сууйда ааһар, мин нөҥүө курдат. Соччо онно тардыбат, арай аралдьытар хотугу тыа буурҕа ардах. Хаппах иһигэр хаппах, санаа иһигэр санаа, онно сигнал хаппах. Арай, арай, оо, арай, айылҕа айдарыы анаан булустар олоххо оруннаах уол ананан, бу сиргэ ыытыллан омолуйан-амалыйан баар буоларын туһунан. Чэ, баҕар оннук буолуо даҕаны. Ол эрэн онтон сүрүннээн саха диэн тыл тула муһуннулар арааһынай толкуйдар. Былыргы олохтон ордуу, истиэп быылыныы көҥүллүк быһыыланан, буолбуту булкуйан Байаҕантай ууһуттан хаалбыт бүтүннүү барыта тыаҕа ордубут уонна омугум тыына баар буолан, баарбын арааһа мин манна. Баҕар баар буолуохтаах эбитэ буолуо билиҥҥи кэм буолуохтаах буойуна. Саха ыччата, эн хараххар мин көрөбүн олоҕу тэтимирдэн биэрэр эйгэбитин киэргэтэр кутаа уотун. Эн биһи диэки буол, бары биирбит дии биһиги, иккиэлэстэххэ кэм эмэ ини. Итинник сахы, дьиҥнээх сахабын диэн баран үрүҥ күннүүн кустуһуох. Санаам эрэ барыта илинним диэки, буол буйуммүтүн үйэҕэ миигинниин, Сахабыт сирэ байылыат олоҕу ситиһиэ ини. Мин уонна эн аһаҕастык, астык олох амтанын даҕаны биһиги билиэ инибит бары бииргэ. Ил-эйэ, хаан-уруу ордуу, эбэтэр улуу улуус да буоллун, түмэн түмсүү бар дьонум ил-эйэ кэтэспэтэҕим да чугаһаат ээ. Олоҕу сэлэмир күүстээх идэ идэ кутун чараас көстүбэт эйгэттэн эрэ кутула бэриллэ бэриллэр сырдык сүмэт олоҕу тилиннэрэр тыын тылыннарар аннарахтынан кыттыйдынан кыры кырыллыбат кылы салгы салгын кутун диэн көмүллэм оһуллут бүтэбэ бүтүннэр төрөбүт үөскэбит билип билин көрүү самасанамнына олоҕун тухары кистэнэр бэһилэр хорон хаба хоспоҕо буар кутун диэн хараҕын хараҕын кэрэтэ хас-хос үгүс үйэни харыстаан кудары умурдан өбүгэм бэлэҕэ элин синин көрөр хараҕын бэбэр сүрэҕи Тумайыр буот ал буот инигэр телер талыр тыгынан түngерде тендигер чэптер кэптэрин этте экирирге куяр туругар кутурun омолу омолу алама амалыya орулу орулу омолуя берели oldu je эдер ойулура сылгына сайгана сыха сыха комулар кол кутур же эйден көбүтер энегер бор кутта сыктар кутта Бол болсо уя тора мара ханига бир сирге кутаран турар балан илите барана барылыка тиен бары ай. Баявантайдар диэбит. Баявантайдар кимтэн кииннээх хантан хаалнаадын. Баявантайдар саха үһүйээннэригэр омоҕой баай дьонноро. Онтон омоҕой баай кими? Омоҕой баай буоллаҕына баатылаларын ууһа. Онтон бу баатыллар диэн кимнээхтэрий? Баатыллар диэн биир сүрдээх саха иһигэр улаханнык тарҕаммыт аҕа ууһа буолаллар. Кинилэр бу сүрүн улахан бөлөхтөрө нууччалар кэлиилэригэр билиҥҥи Таатта сиригэр ити Виталий Гаврильевич төрөөбүт дойдутунан Чөркөөҕүнэн ити Кулаковскайдар ычайдарынан тэнийэн тарҕанан олорбут аҕа уустара. Уонна кинилэр оччотооҕу олох будулҕаныгар оҕустараннар бу көҥүл санааларын өрө тутаннар кый барбыт сир сир уһуктарыгар тиксибит аҕа ууһа буолаллар. Бу кинилэр курдук тарҕаммыт ыһыллыбыт аҕа ууһа апыка сахаларга суоҕа буолуо. Бу баатыллар сорҕолоро ааттара бу ааттарын уларытаннар билигин күн бүгүн Тааттаҕа диэн Дьохсоҕон нэһилиэктэрэ буолан олороллор. Онно кинилэргэ бу Дьохсоҕон диэн аат биэрэргэ Эллэй удьуордара Кээрэкээн Хаҥаластара кэлэннэр холбоспуттара. Онон бу Кээрэкээн дьоно Дьохсоҕон уонна олохтоох баатыллар холбоһоннор ити холбоспуттарын түмүгэр ити Өксөкүлээх, ити Ойуунускай, ити Алампа кэлбиттэр. Онон бу баатыллар тустарынан хоһоон. Кырыгырыы, кыллыйыы, кыаттаран кыахааннан устуу сатыылаабыт кыргыс кыраман үйэтигэр кырдьыгын кырдьыгын кынаттыыр көҥүлүн кырыктаах көмүүнэн кылыһынан туруулаһан кыйбырак барбыт быралыйбыт былыргы баатыллар баараҕай тииккэ батаратан хааллар быыра оҥосторун быһылааннаах сахтары бастара быһыллыбыт бардам баатырдары бүлүүнэн кыдайынан быдаммыт бар дьонун барахсаттары сон сурахтыырга суртарын кэрэстииргэ сулустартан соруктаах суруксут сыдьаан суолларын иистэрин Онутун бу ити кый барбыттар диэн өйдөбүлү кытта ситимнээх бу саҥа саҥатык хоһоон. Саас. Сатыы. Сытыы таас сүгэлээх. Саас этэ. Хаас этэ үтэлээх. Сүүс сүппэт, түүн бүппэт үлэлээх. Устабын. Дьылҕалыын тустабын. Хотторор хотторбот, сотторор сотторор состорор, тыын харбас мөхсүүгэ, тыый, сүргэм тосторор. Өрүү буулуур, өйбүн уулуур, дьулуур, тулуур түгэҕэ көстөрө, түргэниэн. Түҥ, эргэ, бу хаһан эстэҕин? Мин дьылҕам бу хайдах булаҕын? Миэстэҕин, эн курдук биир ыырынан тиэстэҕин. Биир ырыанан, биэс ыранан, бадаҕа ол иһин биэтэккэ, кыранан тиийбэккэ күппүлүү истэм. Хаппахтаах халлаан анныгар мин нөмерим 16 аҕыс аҕыс. Хаппах нөҥүө олох бар буоллаҕына мин сигналбар хоруйга таҕыс. Фая! Өр кирхах түүл-бит туохтаах суол-иис бар көр туох бар диир ким тугу ирдиир тах сылтах диир антах туохтар суох дии хайдыбыта ырааппыт хабах көрбөт харах бүтэй кулгаах өйдөммүтүм халлааным хаппахтаах Here, here, here Кырыга туруна сытыма билбэккэ көрбөккө барыта ааһан иһэр иннибэр туох күүтэрин билбэппин аларын мин сүрэхпин умайар уот Тиэргэ уҥуор кумааҕыга санаабын соор ол эдэрбин эйиэхэ суор бу халлаан анныгар миигин күнүһүн көрдөмө суохпун эн олорор долгуҥҥар мин сүрэҕим кистэлэҥ суохпун аата суох кумах куйаарга быраҕыллыбыт мин дууһам ыйдаҥа ыйыллыр чуумпутугар хойдор мин туума хаппах анныгар эн сыанан төһөнүй эбэтэр ким анныгар дьиҥнээх сирэйгин эн кистигирий ол кэмҥэ дьон бары митиҥҥэ бивак онтон мин баһым баһыллан бүппэт уулаах уһат олох улуу сүрүгэ ааһар мин нөҥүө курда соччо онно тардыбат арай аралдьытар хотугу тыл бурҕа ардах хаппат иһигэр хаппат сана иһигэр сана yeah. Онно Сигнал өрүү хаппат. Көрөмө турума сытыма бүппэккэ көрбөккө өр кэм кирхах түүл-бит туохтаах суол-иис бар кэл туох бар диир ким тугу ирдиир тах сылтах диир антах туохтар суох дии хайдыбыта ыраппыт хабах көрбөт харах бүтэй кулгаах өйдөммүтүм халлааным хаппахтаах Олох тыына диэн сылдьаллар дьоннор киртийэн эрэ салгыны сиэн күһүҥҥү тымныы тула барыта сэрэй хартыынанан уулуссалары толороллор диэтэбит массыыналар хас биирдии киһи күннэтэ маскатын куруук уларытар дьэҥкир баттабылга сылдьан киһи быанныгар бэйэтин булбат Дойдубут көрөн эрэр курдук элбэх да туора харах биһи сирбитин булбут сайдыы түмүгэ эмиэ элбэх мөкү өрүттэрдээх үөрэхтээх киһи элбэх эрээри үксэ сылдьаллар мэнэ билигин кэлэн игэнник тыллаһар олоҕуна боло ол эрэн ол үрдүгэр халлана хаппаҕа суох бу сир үрдүгэр эн эмэ көҥүлгүнэ арай тута көлүү эрэйигин сирдээҕи система иһэр түгэҕэ биллибэт киниэнэ тула тиллэри дьэҥкиристэнэ ол иһигэр сана туманныырар буолан кэминэн онноҕор күн даҕаны көстүбэт буолар көҥүллүк устар ыалын холбоо ситимнэ дууһаҕын тынаах айылҕалыр хас да араас ана суох эйгэлэр бааллар бу дойдуттан ураты көҥүл киһини кэҥ куйаар аһаҕас ыырдарга угуйар Бирики Америка, итирдэр тэтимэ, ити барыта кинэ эрэ кэнэ эбили истимэ, ирдэр идэли ким эрэ күлэр, ким эрэ түнүгүрэр, ким эрэ түбүгүрэр, олохпут ону хапах анныгар тэбэр. Ол сүрэҕэ эдэр уол санаатын этэр Тылым имин сүрэҕим тайар, тимири таптан таптайарым курдук, имигэстик имитэбин тыллары сыты тимиринэн көмүһү анньанара кэриэтэ көбүөр оһуору дорҕоҥҥо кубулутабын мин кудай бахсы кулутабын тилир талыр тимир тапталыр тимигэ куда санааларбын куда элигэр куттабын салгыны хайа сотор күүстээх санаам үллэр бөһүтэнэ киһи бөһүрэ мөхсү мөхсү үөстэр өстөөхтөрү эбэли үнтү сыты сытар хас ботах кимни тылларбынан тыппастыыбын тырыта тытабын тыытыма миигин тарыйыма көннөрү этэ сиинэ кутурар кутунан кынаттанан элитти көтөнөрө чаҕыл хан уокка ахайыма чабырха чаҕыйхар чабылха чабырха Кэрэтеңин араас эрен омук эрим Силбитэ силибер диэри иҥэрэ сэҥээрбитим Олото йоҕо йыспыт оройнаха ньоҕо йоҕо саспыта Сыллар астылар санаа абыстаһара бир баракастаара накас Тасыла тасканнарбынан Уонна ити таһынан бэйэм хоһоонун түмүктээри гынабын. Манна олоппос бар. Билиҥҥи буола турар кэмҥэ ыал буолааһын өттүтүгэр флора бэйэм көрүүбүнэн уруу буолар үһү диэн Уруу буолар үһү диэн ыҥырыы илдьитэ бүтүн дойдуну тилэри көрбүт. Ыалдьыт бөҕө кэлэр үһү, күһүн эрдэ үтүктэнэр көстүү, үөрүү-көтүү. Кини билбэт туох кинини күүтэрин иннигэр сарсын дуу, өйүүн дуу эрэлэ кэтэспэтин сэрэйэр. Төһө эмэ аттыгар кинини таптыыр киһитэ баарын иһиттэн олоҕор дьоло баарын суоҕун билбэккэ эрэйдэнэр. Ардахтаах түүн кыыс дууһата уйадыйан, талбыт күндүтүн сымыйатын билэн утуйбата. Арай бүгүн толкуйдуур бириэмэтэ да суох сүгүн. Үүнүөхтээх уруутун иннинээҕи сүпсүк, ону ааһан кыһалҕата да үгүс. Хаайтарбыт санаатыттан куттанан долгуйан сүрдүк, ол төрүөтүн быһаарары эппиэтин күннэтэ көрдүүр. Сүүһүнэн арааһынай быһаарыныылар, дьон тыла, суһал таптал. Санаата, ааспыт сыллар эдэр сааһын саһарҕатын саҕана баара ити дьиҥнээх таптал. Билигин элбэх уларыйда. Номнуо 18 саас буолбатах. Саспыт санааларын аана эмискэ арылынна, кыыс сатаан уоскуйумаары гынна. Арай таһырдьа самыырарыы уурайда. Бу угуйар кэргэн ылаары гынар уолу кытта уйгулаах олоҕу оҥорсо барсабын дуо диэн саарбахтыыр оту. Дьэ ол тоҕо буолуой? Олоҕун кэрэ кэмнэрин сайыһан ылар быыһыгар устунан элбэҕи эргитэ саныы сытан күндүмэн эгэлгэ бэлэхтэрдээх эр кинини абылаан илдьэ барбытын санаан кэлэр. Таһырдьа ардах күүһүрэн ылла, чалхан чаҕылыйда, чаһыы тыаһын тэтимигэр кырдьык толкуйа дьас ыалларын санаттылар. Эппэрдэ Күн аайы чүмэчилээх биэчэр сибэкки көмүс араа атыылаһан биэрэр, сирэйигэр наар мичээр, хараҕар арай таптыыра көстүбэт этэ. Бэчээр. Сүрүн биричиинэ кэрэтик бириэмэтин атаарарын сөбүлүүр эр дьоннор элбэхтэр ээ дьэ. Уонна дьэ бу кэлбит бутуур олох туох да суолтата суох, аҕыйах кэмҥэ дьону холбуура диэн таптал буолбатах. Арай мин ыллыыбын, дууһам ырыатын. Махтал! Биһиэхэ биирдэ Виктор Данилович Михайлов диэн университет профессора этэн турар. Бу биир эмиэ киһиэхэ сылдьан баран эһиги тоҕо көрөн туран ааҕаҕытый? Эһиги хайаан даҕаны көрбөккө эрэ өйгүттэн ааҕыахтааххыт диэн Этэн туран, ол сорох ардыгар кырдьык даҕаны хайаабат кыаллыбат суол быһыылаах. Билигин манна хайдах гыныахпын олох билбэтим. Дьааҥы темата хайдах халҕанан барыан баҕарар. Алгы Надежда Юмшанова Кыйаара биһиэхэ кэлэн олорор. Маны таһынан буоллаҕына Христофор Савинов диэн эмиэ Дьааҥы уола эмиэ ыллаан иһитиннэриэн баҕарар. Ону иккиэннэрин истэбит да. Сэ очоҕуна көрсү биһиги хоһооммут түһүлгэтигэр ыалдьыттыыр Надежда Юмшанова Кыйаара. Пожалуйста. Бартайанан атын атын мақталан айман махан күн саҕаха киирэн эрэрин көрбөккө хаалын мен күн саҕаха киирэн эрэрин билбэккэ хаалын мен. Эйигин арылдьыта уонна үөрдэ көтүтэ таһаарыгым тарча харалдьыкка көрдөрө эйиэхэ арыллыбыт ньургуннары тугуна эн этимэ миигин кытта эрэ буол өссө хаама түүхэ манна суханнык да суол оргуйду кыламмын хонуга уһуннук уруогум чаҕылҕан түһүүтэ күлүм гыныыта тапталым үҥкүүтэ атаханныгар сүрэхпэр мүтэ дьүрүлэ аспыта үрдүбэр киэҥ халлаан тоҥ буоранныбар Уораттанар уһугар соҕотоҕун олорон гитаранан оонньуубун ырыа хоһоон айабын эйиэхэ эрэ анаан уруһуйдуубун салгынынан сүрэхтэбэр тухары өрүүтүн мин таптыаҕым өскө тиийбэт түгэммэр түһэриэм ардаҕы эн миигин кытта тэҥҥэ ытаа этим этиэм. Чаҕылҕан түһүүтэ, күлүм гыныыта, тапталым үҥкүүтэ, ардаханныгар сүрэхпэр үүтэ, дьөлө аспыта, үрдүбэр киэҥ халлаан, тоҥ буоранныбар. Эн тобукка сытабын, мин баттахпын тыытаҕын, мин бүтүннүү эйиэхэ суураллых баҕарабын, муҥура суох тапталым, түгэҕэ суох сүрэҕим ыллаатын. Сарсыарда туран барым, биллибэт инникибэр, эн уостарга хаалларым, мин иппит бэлиэбин, эйигинэ ким да маннык урут таптаабатаҕын билэбин. Ыл миигин уонна күүскэ куус ыытыма бэйэҕиттэн ханда. Күн-дьыл сыл аһара түргэнин барыма миигиттэн ханда. Чаҕылҕан түһүүтэ, күлүм гыныыта, тапталым үҥкүүтэ, ардаханныгар сүрэхпэр үүтэ, дьөлө аспыта, үрдүбэр киэҥ халлаан, тоҥ буоранныбар. Усунна төлөн быһынан тиэтэллээх тыгабын, көтөрүмүн дуом уссаннан хары тыалынан кыйды, тэптэ-тэптэ сүрэҕим тэптэ түөспүн кута уота сиэтэ, сиспэр тымны салгын үрдэ инним диэки кыйдаата. Мин этэ кэллим, мин этэ кэллим, мин этэ кэллим санаабын, ырыабын ыллы, ырыабын ыллы, ырыабын ыллы эйиэхэ. Ый түүнүн аҥара муурар, ый түүнүн аҥара ирэр. Түүн ылла ыйдаҥам, умай сүрэхпэр кутам. астынабын Босхо ыытабын санаалары арыйабын ааннарбын Илбирэ симэҥим, тэлибирэ силбиһим Эйигин эрэ кытта ыкса сыста силбистин Түспэр май солос өйбөр тыйып күнүм Күүһүм миэнэ сүдү күлүмнүүбүн түүнүн Муус уонна төлөн өйбөр сүрэхпэр ылан эрэллэр миигин испиттэн Түүн ылла миэхэ умай сүрэхпэр кутам Тугам минэ мустэлэнэ Уот көрдөр миэхэ үҥкүлээн Сиртэн тур күлүгүнэн Төннөн кэллим иккистээн Дууһам минэ мустэлэн Дууһам мустэлэн Христофор Савинов Никитовна, Марина Антонова. Мин бэйэмэн да сөпир ханаан иһиннэрим. Ханаатын хитиспит. Убаһа ымсыырар халыҥ бууттаах, аантан маҥнай көстөр улахан түөстээх, эр дьоҥҥо ааттаах амыыта баардаах, киһи эрэ сыллыы сылдьар иэдэстээх, кыыс оҕо хайдыбыт эрдэтиэн, харах далыгар баара кэрэтиэн. Биир тыынар тыыннааҕы чугаһаппат, холонуох айылаах хорсун көстүбэт. Түүн тахсар буолан дьону туппат, кинини сырсартан эр дьон эстибэт. Хайа эрэ дьоллооххо күн тыгар, таптаабыт диэтэй, кэм-кэрдии ыгар. Дьону үөһэттэн көрөр эрээри ким да суоҕар итэҕэһин ааҕынар. Өссө ордук тупсубут дэтээри итэҕэс суох буоларыгар кыһанар. Айылҕа биэрбитин өйдөөхтөөбөт, киниэхэ тэҥнээҕи көрдөөхтөөбөт. Итиччэ үчүгэй эттээх-сииннээх уонна эмиспин дэнэн ыраатыыр. Кыыс барытам сыра дьүһүннээх уонна ыра сатаан аччыктаан ытыыр. Тугун сүрэй иҥсэтэ топпото, тииспин биэрэр өйүм хоппото. Ити курдук икки ый буолбата. Эмиспит дуу, оччо аччыктаабыт дуу, эмиэ дьон хараҕыттан хаалбата. Дьэти буоллаҕа дии кыайыы-хотуу. Баҕар буолуо кини санаатыгар, уҥуох эрэ хаалбыт самыытыгар. Турар эбит тыырыллыбыт чыыппаан, атахтара аччайан бэлэм ачаах, сүһүөхтэрэ баар кырыылаах ньаалбаан, итинтэн ордук ырыа суох туруктаах. Оҥостон биэрдэҕинэ хабылык, ханан да суох урукку кыталык. Равна бэлэм дуу? Бэйэм кэтэх мелодиһым. Бэйэм кэтэх мелодиһым диибин. Мин тылларбар бэйэтин мелодиятыгар умнубуппун. Тылын эмиэ умнубут бэйэтин. Дьоро доҕотторуом, үүммүт итиэкиһэ болохтум дуу. Сөп. Дьэ маннык билимиэттэн бу үөһэ дьааҥыттан төрүттээх буолабын, онон бэйэм биир дойдулаахтарбар эмиэ эҕэрдэ тириэрдиэм этэ. Сибилник. Чэ, барбаккын истиҥ, сэргээҥ, Малик Тайтанов тылларыгар мин бэйэм атыыппар умнубуппун. Тылларбын. Эйигин санаан аһардым, Өйбүн-төйбүн сааһыланан, Хоһоммор бэрт өр олордум. Тахсыбата таптал. Мин эйигин умнубуппун, мин тапталбын умнубуппун. Сүрэҕим кэлин сүгүннүүр, түүн олохтон арахсар бары, төбөбөр атын элэҥниир, дьүһүнүҥ суох харахтар бары, умнубуппун, хоннорбун, ырыаларбын анаабыппын, умнубуппун. Хомолто курус сиэтиилээх, эйигинэн утуйарым, кутурҕан санньар иэйиилээх, эйигинэн уһуктарым, махтанабын, хоннорбун, махтанабын, ырыаларбын, махтанабын. Час алгы Билигин буоллар аны эме Малик Тойтоловтуларыгар биир маннык диэн аттаах ыччат бар. Атын хосараан этебит. Кына чолу диэн. Жекени матыгыгар уонна Малик Тойтановтуларыгар эр бэрдэ диэн ыры эйхана. Баалыста истиң сэргээн дьүүллээн жанна. Айыккын. Жабатта. Бу тэтеситен, быйыситен, бэлэрин ситэн, тэбинэн сиртэн, кырчар кэлин, эдэр саас кэлин, кыайыыга кэлэн, дьиэ суоҕа кэлин. Өрөтүн, арытын, арытынна, кырабахсыр эрэлтинна. Олох иһин сүүрэр көтөр, түбүгүрэр сүүрэр көтөр. Туох баркынан сүүрэр көтөр, кыйбыт хоппот, үөрэр көтөр. Үөһэннэн көтөр, өксөкү көтөр, хаянда көтөр, суох буола көтөр. О бэртэн бэрте, кастаннар бэрте, сиринэн бэртэр, хаянна бэртэр. Ырытын, арытын, өрөмөхсөр эрэлтинна. Олох иһин сүүрэр көтөр, түбүгүрэр сүүрэр көтөр. Туох баркынан сүүрэр көтөр, кыйбыт хотто, үөрэр көтөр, сүүрэр көтөр, үөһэ көтөр. Солдаттуу диэкут. Микрофон кычаабат ту хайдах талыс хааты диyor. Я, билигин буолар аны мен бэйэм айымньылар бакилебин. Тула мис команды кэлэн лаан тоҕо диye курдук да. Бу киһиэхэ олох диэн бэлэм оҕохпун. А, ани мен хайдар алтыска бу молитва итаҕын жоло просто кэлде бар билбаттым диэн ыран туран суу кэлдим бу дьоннор кытта көссен хантан гитара бассан деген диye курдук. Сәп, жам легин ханан, бэйэм айымньылар бар килебин. Са да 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 так. Жаманны көрен истең сэргээн кырдьыгы уот хараххар диэн тыыннаах ырыа. Так, жаматтыбыт. Уоскутту, уоскут, миигин бэйэҥ сылааскар суулаҥҥын, таптал кутаатынан угуттан имэҥнээхтик кууй. Барсан дуу миигин кытта бу тапталбытын бүөбэйдээн, Ыра санааларбыт туоллуннар, дьоллонуоҥ этэ дуу. Долгуйа сыллаан ис дууһаттан ууран, сүрэҕим баҕатын сылаанньытан ааһар. Көрсүһэр түгэммит булсуһан албыт, дьылҕамыт ыйааҕар суруллубут эбит, эбит. Билэбин эн баргын, атын булан бүтүннүү сырдыырын. Сүрэх иккитэ күлүттэбэрэ, утуохтан буоларын. Суохтах тоҕоччук, халыҥ кэми санааҕар тутума. Биитэр олохпутун букатын алдьатыах тустаахпыт. Бырастыы сэгэриэм, бэйэм да билэҕин, кырдьыгын харахпар утары уунабын. Биир суолу тутуһан, сиэттиһэн хаампаппыт, кытылгар хаалларан букатын бардым, бардым, суос-соҕотох. Харыан олох, харыан дьоннор, харыан таптал хааллаҕа дуу. Ламча сибиитинаны иһиннэриэм этэ. Туттарыйда. Иһиннэрне. Так. Так, чай ханан халы тыыннаах ырыа татыйыгым диэн. Истиҥ сэргээ, пожалуйста. Хайгыы көрөр татыйыгым туохтан маннык тубустум, Хара-хара харахтарым кими таптыы көрдүлэр. Билинэ, миэхэ кистэн сэмэр сэһэригэ күлбүт үөрбүт мичээриҥ тоойгун толкутар. Билбэппин санаам туохтан оонньуурун. Өрүллүбэт хаһан да куударалаах суоххар, арай барсаҕан уон үрүҥ көмүс ытарҕа. Кинилэри миэхэ кистэн сэмэ сэһэригэ күлбүт үөрбүт мичээриҥ тоомиигин толкутар. Билбэппин санаам туохтан оонньуурун. Обунньукка муустаргын оргуйаҕай сэгэрин, этиэрэ сэгэрин, сүрэх кистиир тылларын. Билинэрэ, миэхэ кистэн сэмэн сэһэригэ күлбүт үөрбүт мичээриҥ тоомиигин толкутар. Билбэппин санаам туохтан оонньуурун. Күҥҥүм туһаҥҥын ыга кууһан тураммын симсиннэммин этиэхпин. Таптыыбын, татыйыкпын, таптыыбын, ол эрэн табыллыбат. Христофор Савинов. Бу тэрээһин этиллибитин курдук 10 сыл анараа өттүгэр 2004 сыллаахха 17 сыллаах элбэх уһун тохтобул кэнниттэн хат сөргүтүллэн наһаа элбэх үлэ баран билигин санаатахха эрэ туох судургу баҕайы курдук. Бу маны хаамай төрдүгэр турбут киһи мин санаабар манна үгүстэр даҕаны билэҕит. Бу саха народнай поэта, билигин Саха сирин суруйааччыларын союһун парламента председателэ Наталья Ивановна Харлампьева буолар. Наталья Ивановна Харлампьева уонна ол биһиги бүгүн олорор уолаттарбыт Тарасовы манна ханаҕа ыҥырабыт. Пожалуйста. Күндү поэзия вечерин кыттыылаахтара. Биһиги бүгүн оттон күүскэ үлэлээтибит диэн этиэххэ наада. Поэзия семинарыгар элбэх киһини ырыттыбыт, дьүүллэстибит. Ол гынан баран, этэргэ дылы, барыта көмүс кыырпах буолбатах, кумах быыһыгар көмүс кыырпах элэс гынан ааһарын курдук чахчы дьоҕурдаах, талааннаах дьоннор бүгүн биһиэхэ эмиэ көстөн аастылар. Мин бүгүн манна толору олоруохпун, сылдьыахпын олус баҕарбытым да иһин, тэрийээччи буоларым быһыытынан үс поэзия биэчэригэр үһүөннэригэр сылдьыахтаахпын. Бу иккиспэр кэлэн турабын, билигин үһүспэр Кулаковскай киинигэр нуучча поэзиятын биэчэригэр тиийиэхтээхпин. Инньэ гынан мин итини бүгүҥҥү кэрэ поэзия киэһэтинэн эҕэрдэлиибин уонна эппиккэ дылы бары хоһоон аахпыттарыттан оннум сыраммын эмиэ хоһоон ааҕыахпын баҕарабын. Орто туруу бараан дойдум алгыстаах алаастарынан адьарай оҕолоро алларастыы сырсаллар. Көхсүттэн тэһииннээх күн айыы дьоммун үөһээҥҥи айыылар Орто туруу бараан дойдум алгыстаах алаастарынан адьарай оҕолоро алларастыы сырсаллар. Көхсүттэн тэһииннээх күн айыы дьоммун үөһээҥҥи айыылар атыҥырыы көрөллөр. Олох обургу күннэтэ үс эйгэ быыһын суурайар, үс таһым бүтэйин үрэйэр, үс аҥыы аналы бутуйар. Аныгы кэм туйаарыматыгар Туйаарыма тулуктас, эрэн, эрэн бэйэҕэр эрэ, сыылба бытаан үрүн уолан, кэлиэ эрэ, кэлимиэ эрэ, улахан убайыҥ Ньургун Боотур тоҕо эрэ тардылынна, хорсун, хорсун, хорсун хоодуот бэйэтэ бытаара айгырынна. Адьарай уолун албаһыгар, кини баайыгар, көмүһүгэр ымсыырбатыҥ буоллар дуу, дураһыйбатыҥ буоллар дуу, Сидьиҥ сидьиҥи төрөтөр, хараҥа хараҥаны үөскэтэр, ону сатаан араарар кыыскын буолбаат, туйаарыма, айыы умсуурдаан, хараҕын далыттан тахсыма, түүлгэр биэрэр сүбэтин бука диэн быһа гыныма, күн сирин күндэлэс олоҕор адьарайдар субу бааллар, сиэрдээх хоһуун боотурдар улам аҕыйаан иһэллэр, туйаарыма тулуктас. Онон биир үчүгэй тыыннаах хоһоонунан түмүктүүм. Уруһуйдаа миэхэ сиэним үрүҥ күнү халлааммар бөдөҥ чаҕыл сулустары намылыйар хаардары. Уруһуйдаа миэхэ сиэним саҥа дьылы харыйаны улахан кыһыл мөһөөччүктээх тымныы Моруос оҕонньору. Уруһуйдаа миэхэ сиэним ыһыах киэҥ түһүлгэтин үөрүү алгыс тиксиһэр сардаҥалаах сырдык түүнүн уруһуйдаа миэхэ сиэним уйан сүрэҕим манньыйыа олох кэрэтин саҥаттан эн көрүүгүнэн ылыныа уруһуйдаа миэхэ сиэним эбэҥ олоҕу тупсарыаҕын махтал. Эһигини бүгүҥҥү Эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтарыгар үрдээх үчүгэй дьоро киэһэ хоһоон ааҕыыта иһирэхтик истиҥник барбытынан эҕэрдэлиибин. Тус бэйэм мин эһиги биһиги диэн хомоҕо домох курдук хоһоонноох уолу сэҥээрдим. Атырдьах ыйа, балаҕан ыйа, алтынньы ыйа хаар туһунан эйгэлээх киһи-аймах кэрэ аҥара баар эбит. Итинник хоһооҥҥо биир-икки чонучулуу итэҕэй изюминка баар буоллаҕына киһи өйүгэр хаалар. Онон оҕолор бэйэҕит буочаргытын булуоххут диэн эрэнэбин. Наталья Ивановна баарыгар эттэххэ холобура биһигини тус билбэккэ да сылдьан кини хоһооннорун кини бу бэлиэлэринэн өйбүтүгэр ханаабытыгар илдьэ сылдьабыт. Холобура, айа ситэр сылдьан Наталья Ивановна кыыс күүтэр аналлаах, дьахтар күүтэр аналлаах, былыр былыргыттан диэнэ, бу былыр диэнэ бу дорҕоон дьүрүһүн эйгэтин илдьэ сылдьарынан киһи дууһатыгар хаалар курдук. Ити холобура булумньу. Эбэтэр ити ыһыахха диэн кыыс күүтэр ыһыаҕы ийэ, дьахтар күүтэр ыһыаҕы, Эмээхин күүтэр ыһыаҕы диэн хайа баҕарар саха киһитигэр эмиэ сүрэҕэр ыарыгар сылдьар. Итирдик бэлиэлэринэн айдахытына хайдан иһиэххит диэн дөсө хоһооннор кырдьык бааллар эбит. Оноту мин бэйэм оҕо сылдьан оһолломмут киһибин. Сэттис ахсыс кылааска Нарампаарга ханаппыт киһибин. Биир кыыс гитаранан ыллаата дии. Итинник гитара миэхэ эмп буолбута. Онон хайдары ити кыыска эмиэ махтана санаатым. Үрдээс үрдүк итирдик имэрийэммин тоҥоруйаммын күннэри-дьыллары оҕолохсуйуна аһарбытым оҕо аһаспар. Этиэннэ бу биир дойдулаахтарбын Байаҕантай ити уолаттары эҥээрдим. Ити аҥардас Бухараска даҕаны кытыан кытыан кыталыылаах. Бу хаалабыт иһин ылан кэбистиэтэхит ити хаха киһитигэр дьэ үчүгэй. Онно эбии бэйэлэрэ аныгы эйгэҕэ ити сигнал диэн хоһоон быһалар. Тоҕо ити сигнал биэрэ тугунан Рупорт ити. Ити ис хоһооннаайын аныгы тэтимнэр кэлэн иһэллэрэ туора буруйулар буолаллара хайдыылаар ити хаамыһы инникигэ бары хайдыы дэнэр буоллаҕа дии. Холо биһи кэммитигэр инниктэр иһин уохтар этэ. Арай киһи ити чабырҕа курдук рэп хайысханы иннэ мин бэйэм бу доҕуһулдьу буоламмын бас гитаранан слэп диэн эйгэнэн киэргэтте хосу тупсуон өбөбүт дии санаатым. Бу музыс устарыйга Табык фестиваль буолар, баҕар онно киирэн кыттыахтарын сөп курдук ити. Уолаттарга инник алгыһы диэххэ. Онон тыл диэн уот, тыл диэн сүрдээх күүстээх эйгэ. Ити тылы митэрбит бу саха норуотун баарыгар сүрдээх буоларыгар омук тыыннаах илдьэригэр туһалаах. Онон дьэ суруйааччы айар эйгэ ити олохпутугар артыыс буолбута Ити эһиги дьолгут, биһиги дьолбут, хайда турун, үүнэ турун диэн. Ону да хоһооннорбут барыта таптал эйгэтэ барыгытыгар баар. Мен бу Жамиля диэн Чингиз Айтматов кэпсээнин таптал эйгэтигэр бастакы нүөмэрдээх кэпсээнинэн ааҕабын. Хата кэпсээнэ буолбатах Чингиз Айтматов, Расул Гамзатов диэн бу биһиэхэ азиат дьоҥҥо тоҥу хаары кэспит дьоннор. Кинилэр оҕолорун билигин Ньукулай Бугунов эмиэ азиаттар эйгэтигэр уус-уран литератураҕа улахан үлэлэри оҥордо. Джамиля бу хартыынаны көрөн олороҕут дии. Мен хартыынаны харах тыына дии саныыбын. Онно хаҕаланар дии. Бу уруһуйдьут буолуохтаах, улахан худуоһунньук буолуохтаах хартыынаттан хаалар. Орон үрдүгэр икки атах суолун омооно тахсан, араама таһыгар тахсан барыах курдук ойууланан турарын кини көрөр. Бу Джамиля уонна Данияр тапталлара кинилэр атахтарын суолун омооно. Ону бу үһүс образ быһыынан уол хоруйар. Ону буллаҕына бу Джамиля эти Данияры наар бастаан хайыыр кинини төрүт ханаатыгар уурбат. Бааһыран, сэрииттэн бааһыран кэлэн бараннар кинилэр ити бурдугу тэлиэгэнэн таһаннар сэриигэ ыыталлар. Ол онно буоллаҕына биирдэ тэлиэгэнэн айаннаан иһэн Данияр ыллаар диир. Дьоннор ыллыыр ээ Данияр. Онтон ыла аан дойду барыта олоруйан хаалар Джамиляҕа. Хайдахтаах курдук кини дууһатын баайа, кини куолаһа, дьэ уонна таптаан барар. Онтон айас бүтэһигэр, сэһэн бүтүүтүгэр уол арай күһүн үлэ бүппүтүн гына көрбүтэ халдьаайыларынан икки киһи баран иһэрин көрөр. Сэрииттэн кэлбит синиэллээх Даня кини рюкзагын быатыттан тутуһан Жамиля маҥан былаатын бааммытынан баран иһэрин көрөр. Уонна ити батыһа-батыһа Жамиля диэн хаҥарыан баҕарар, куолаһа тахсыбат, ол да буолар дьэ кини ити ол үрэх кытыл устун үүрэр, онно уоктан охтон түһэ хараҕын уута иэдэһинэ үүрэ-үүрэ Жамиля, Жамиля диэн 15-тээх, 16-таах уолчаан, бэйэтин икки сыл аҕа буолуоча, 18-таах ол бэйэтэ кийиитэ дигинэ, онно атын киһини таптаан баран эрэригэр. Мусульманнар итэҕэллэрин бэйэҕит билэҕит, ону бу таптал хайдах курдук күүстээҕин хуруйар, ол баран иһэллэригэр уруйар. Киһи мин холобура итинник таарыттарбыт холобура бастакы таптал диэҥҥэ. күүстээх миэхэ дьайбыт кэпсээн суох курдук. Биллэн турар, саха литературабытыгар бастакы тапталы кытары үлэн аһаардах, матуа да баар, аанчык да баар. Элбэх буоллаҕа дии улахан классиктарбытыгар. Онон ити Жамиляна аахпытах эдэр ыччат баар буоллаҕына ааҕын диэхпит наһаа баҕарабын. Киһи уонтан тахха буола үс төгүллэн аахтым мин онно бу билигин даҕаны наһаа күүһүн сүтэрбэт улахан маастар буруйдаҕына инник эбит диэн этиэхпин баҕарабын. Иккис өйдөбүл этиэхпин баҕарабын Туркмения сылдьан кэпсээбиттэрэ биир эдэркээн уол оҕо чыычааҕы тутан баран атаҕыттан быалаан баран наарбыта кини ыллыырын истэр эбит. Ону биирдэ буоллаҕына пещераҕа аспакка киирэн баран арай быата чыычаах атаҕын кытта кэлэн хаалар. Онно чыычаах өлөн хаалар, чыычааҕын атаҕар сылдьар, оттон буолу бэйэтэ атаҕа уһук буолар эмиэ. Ону буллан ити үһүс төрдүс үйэ быһыылаах Кэлин булан ити мусульманнарга ислам эйгэтэ үөскээһинигэр бастакы кинилэр храмнарыгар ыллыыр киһи буолан, итэҕэл ырыата буолан тарҕаммыта диэн ити үһүйээн баар. Ити эйгэ бу биһи хоһоонньуттарга, ырыаһыттарга миэхэ эмиэ им бэлиэ символ быһыытынан сылдьар. Онон мин эһиэхэ этиэхпин баҕарабын өссө төгүл. Бэлиэ, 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 халыыбынан, киэбинэн туу эрэ маннык бэйэ буочарын булуу, тоҥ хаары кэһии, ээ, бу киһи маннык ээ диэн өйдөбүлэ хаалларар хайысханы буллахына эһиги суруйааччылар, айааччылар буолуохпут диэн. Онно мин эрэнэбин, онно алгыыбын. Махтал. Махтал. Олох бэрт кыранан куттунан хаалбыт Виталий Гаврилович алгыыбын диэбитигэр били кырдьаҕастан алгыһын диэн түк этээс эрдэ буолла Туох билигин Жамиля диэбиккэ дылы биһиги өссө биир поэт кэрэ коллегабытын манна ыҥырыа этибит. Эһиги иннигитигэр поэт Яна Байгажаева. Сөп, онтон бу Яна нарын поэзиятын кэнниттэн биһиги дорҕоон дохсун ырыаларын тойуктарын истиэхпит. Бу Рустам Гензибиляҕа сыһыарбын өйдөөбөтүм гынан баран таҕыстым. Ханна туда хэрэйдим. Миигин граарыгын намгалаах Жамиля диэбиккэ диэри диэбитигэр тоҕор олорон эрэммин тута тоҕо хэрэйбиппин тиэрдиннэ. Хоһоон киһини өйдүөх өйдүөхпүттэ олохто буруйабын. Даҕаны сытан суруйбат эрдэхпинэ буруйар буолбутум диэн эттэхпинэ сорохтор итэҕэйээччилэрэ ол гынан баран эһэбинээн олорон эрэ десятый тэҥҥэ сылдьыбатаҕым но хоһоон суруйдум диэн эттэхпинэ эһэм кумааҕыга түһэрэр эбит ол туруктара бааллар онно улаана хоһоон Суруйар уопсайынан поэт диэн мин санаабар хатаан хоһоон эрэ суруйуу буолбатах бу бүттүүн олоҕу көрүү, дьоҥҥо, тулалыыр эйгэҕэ, олоххо, бэйэҕэр сыһыан дии саныыбын. Бу мироощущение диэн чуолайдаххына. Уонна хайаан даҕаны мин санаабар поэт көҥүл киһи буолуохтаах. Уонна манна үксүттэн бу бэйэбит курдук эмиэттэн кабычка аллаха ыарыылаах дьон мустубуттарынан уонна кинилэр эдэр хаастарын бу утары көрөн тураммыт урукку хоһооннорбуттан ааҕыахпын баҕардым. Бу хоһооннор сылларын көрдөхпүнэ, быһыллан көрдөхпүнэ бу 13 сааспыттан 17-бэр диэри уһуйбут хоһооннорум Сыыкыллара баар, онтон ааҕыахпын, ааҕарбын көҥүллээн. Мин күлүбүрүү умайар кутаа уоппун, мин сахам сиригэр көҥүллүк көччүйэр сиккиэр тыалбын, мин уйаара-кэйээрэ биллибэт олох туундаратыгар талбыппынан тамайар кыыл табабын. Эн миигин таптаа, олоҕум бүтэһик чыпчылҕаным курдук бүүс-бүтүннүү умайан. Хас биирдии дьиэтиттэн, уулусса аайыттан, болуоссаттан, суолтан эйигин ирдиибин, эйигин көрдүүбүн. Хасааһар киһини барытын сирэйин сыныйан эрэнэ көһүтэ көрөбүн. Чаҕыл күн, күөх халлаан, чыычаахтар, көй салгын барыта эйигин өйдөтөр. Бу сайын ол ааспыт эн миигин таптыыр эрдэххинээҕи сайыҥҥын санатар. Мин таптыыр, эрэнэр эрэлим, үгүстүк санааргыыр эрэйим, хомотор, хоргутар тойонум, эйэҕэс-сайаҕас сэгэрим. Атыннык ааттыахпын билбэппин, чугастык саныыргын саараабаппын. Кимтэн да күндүгүн эн миэхэ олуһун ордуккун атыттартан тэҥнэбил оҥосто сатаама, кэммин кэлтэй ыытыма. Эн эрэ бу сиргэ баар буолуу хаһан да умнубат, бүтэйдии тардыһар, уостубат тапталы бэлэхтиир мин буолуум эйиэхэ доҕоруом. Соҕотохсуйуу миигин кууһар, кураанахсыйыы иилии эргийэр, санньылҕан төбөбүттэн имэрийэр, санаарҕабыл илиибин угуруур, ахтылҕан сүрэхпин сүүйэр. Мин барбытым эйигин хаалларан, көҥүл өттүбүнэн тулаайахсыйыыга сиэттэрэн, сэрэйбитим сүрэхпинэн тэйдэр тэйэн иһэргин, испэр үҥпүтүм-сүктүбүтүм, көрдөспүтүм эн миигин ыҥырыаххын, төнүн диэн үөгүлүөххүн, эн аймамматаҕыҥ, ыҥырбатаҕыҥ, бара сатаан суруйбатах суруктаргын санаабар хат-хатааҕабын. Мин кэтэспит, эн эппэтэх тылларгын санаабар оҥорон истэбин. Сиппэтэх тапталы дьикти айыллыытын аһыйан ытыыбын, булбаппын билэбин. Ол эрэн өссө да көрдүүбүн. Миигин син биир соҕотохсуйуу кууһар, кураанахсыйыы илии эргийэр эйигинэ суох. Урукку хоһооннорооҕор биллэн турар хайдара дьикти баҕайы ол гынан баран хорохторо хайда эрэ тот киһи хонньуйар уонна бэҕэттэн күлүөххүн баараа гынан баран хорох хоһооннор анналарыгар билигин да мин кыбыстыбаккабын илиибин баттаан баан таһаарыахпын Мин бу алып уонна албас иҥмит, олохсуйбут, хатыланар абааһар биириттэн тахсаары кимтэн эрэ суһал көмө көрдүүбүн, кимиэхэ эрэ туһаайабын, тыла суох аатталбын, ким эрэ таайыа, баҕар ону өйдүө, баҕар ол эн буолаарай? Эрэнэ долгуйа, эмиэ да бэйэбиттэн күлэ сонньуйа, бу оонньуу түмүгүн күүтэбин. Олус экспрессивнай тыл хоһооннорго билии санаатахпына киирсэр быһыылаах. Ханна эрэ киһи сааһыран истэҕинэ диэххэ сөп. Тылы олус кэмчилээн эрэнэн туттар буолар эбит диэн санааҕа кэллим. Бу эмиэ биир хоһоон. Муҥур уһукка тиийэн турабын быһыыта. Быһах биитигэр үҥкүүбүн өрүү үҥкүүлүүбүн. Уларыйбат музыка, уларыйбат иирдэр үҥкүү, сэрэйиллэр сценарий, саҥардыллар декорация уонна кэтэх оруол оонньооччулар. Дьэ уонна арый кэлиҥҥи хаус хаандартан биир ааҕарбын көҕүллүбүт да. Бэйэм сөбүлүүр хоһоонум. Хотойдор соҕотох көтөллөр, үөһэнэн кыырайа дайаллар. Кинилэр көҥүлү таптыыллар, хаайыыны хаарчаҕа уйбаттар. Хотойдор дохсуннук сылдьаллар, ардыгар бардамнык тутталлар. Мээнэҕэ өйдөммөт курдуктар, дэбигис бэриммэт көтөрдөр. Хотой дууһатын бүтэй ааныгар сэгэтэн киллэрбэт кими да, олоҕун ис дьиҥин, кырдьыгын биллэрбэт, көрдөрбөт, арыйбат. Хотойдор соҕотох көтөллөр, үөһэнэн кыырайа дайаллар. Махтал. Махтал. Билигин бүөккэ Роман Дохсун бэлэмнэнэр кэмигэр биһиги аһаҕас микрофон билэриэхпитин эмиэ баҕарабыт. Манна бэлэһин аадарын истиэн, өтөр айымньы ааҕын баҕалаах дьоннор аһаҕас ааҕын. Тахсан. Бүгүн манна кыайан кэлбэтэх доҕорум Иннокентий Петров тылларыгар уонна матыыбыгар бэйэбит тыас-уус диэн бөлөхпүт хаалыа диэн үлэтэ. Минәме сылаян әләйе Олом солун сағаттан ойылы барды Өскө түн биремени әргите Масынаны аяра бит болмақтарына Митеннемете оғыра қолос аспар Абадылақ мин оньобут аласпар Дөннүбэт кебин мин онно қалғаны Алажысы тақтастырды кетеді Күн ота сағатқа сүттүтүн кемиттен Түптә сыттақ салгында сураллан қажады Мин қалғаны Оғым доғытторына Мин қалғаны Толғатақ бағыр санабына Төннәхтере ол жоллақ келне Қаландардан быстырып күнәк күнне Келиен мехе, келиен мехе Өскө түн биремени әргите Масыраны аяра бит боллақтарына Мин көннөмете оғыра қолос аспар Абадылар мин оньобут аласпар Төннүбэт кебин мин онно қалғаны Алажысы тақтаныстырбын мени кетеді Күн ота сағыққа сүттүтүн кенниттен Түптә сыттақ салгыннан суалған қалғаны Мин қалғаны Юлбан Гоголев кындыл тылларыгар да бэйэм батыттар сатыхаамын. Научно-технический Үйебит кемиге Арай эн саты Камалын жем Рүксәг оннугары Элбэх сама сүгәрде Арай саты каман Биллere поэт элейде Мотоциклын күпчиян Пенсионер онньор Тураныран сабыры Мигин ситен Сигарета тура уолан Студия уол мама папа Бэлэхтэри Тойотатыны Мигин сен көрөр Мин санабын тескилетен Улахан суолтан туара Хамабын тыгайыне Мигини күтер хомура Саты хамасын жүттенлери Мени байыппын бөлүкпүн Саты хамарада дилле Аристотель был хаскин Научно-технический Үйәбит кемиге Ары эн саты Камалын дем күлелер Масырага олордумда Мени көннери пассажирибы Толкуйдабаппын тугуды Тымын эрре манахаммын Научно-технический Революция торогорду Был жабатын кинарай Саты сылжан Саты сылжан Улахан Гоголев тылларыгар бэйэм матыыппар чулҕаттан көрдөйгү. Чулҕан чулҕан былдьама хааллыбын Миэхэ дьиҥнээх албанаты Биэрэккин ылаҕырыттына Уоскутума букатын Мускуча чэбдик бурҕанына Бэлэхтэриэмэ ыраас Тапталтынан билгэти Оччоҕо эрэ сылаас Тылы сатаан этиэхэтин Харыы киирэ оттон Мин бэйэм уоннаанытым Охсуһан кыайан хотон Улан-улан бардым Миэхэ албанаты Берек кымаҕа Уоскутума букатын Муску чэбдик бурҕарына Дорҕоон тохсон дорогуһун. Дьэ, уонна мин бүгүн биэчэргэ манна кэлиэм иннэ эппитим. Бу Ондороһоп Гаврил Гаврилович сыанаҕа үстэ таһарыам диэн. Онон билигин үһүс төгүл эһиги манна сыанаҕа ыҥырабын. Бүгүҥҥү дьоро киһибитин үрдээх үчүгэй хоһоон тылынан түмүктэ. Күөх болотунаттан. Хас эмэ хаттыгастаах, хараҕар сырдыыр, халлаан ханнык эрэ сулустара харахпын тобулу көрөллөрүн тойоннообокко хамсана-имсэнэ, хаана-сиинэ хаһыыты-ыһыыты сылдьабын. Хаайыы, халаан, хаар самыыр ортотугар. Үйэ-саас тухары үүнэ, үҥкүүлүү турар куйаар оҕолоро курдары одуулуулларын, куойабар-маҥкыбар оҕустарбакка кураанах төбө, куртах кулута, куолу уола куппун-сүрбүн боҕотуппакка дьон-сэргэ ортотугар доҕотторбунаан чэйдии, доҕолоҥноон хаама сылдьаахтыыбын, сииктээх, сиксиктээх, күннээҕинэн күлүм гынар, күл-көмөр буолар сир быта, сиэрдээх киһи дьоллоох. Күн бүгүн көстүүм кэтэн, хаалтыс баҕан, күнүскү уулусса устун күөх оту тосту үктээбэккэ күөх оту тосту үктээбэт көрсүө сэмэй бэйэлээхтик хаампытым. Хас көрсүбүт хамаһаар тойоммор хаалдьыппын нөрүппүтүм иһин, уруккута уол уһуктаах, уола хаан буолан, уолукпунан тыынар, сутурукпунан сууттуур умсулҕаннаах олоҕу мин да билбиттээҕим. Көҥүл, көй сылгынын тыҥабын толору иҕэрийэр тыйыс күннэрдээҕим. Кырдьык, кылыстыы сытыы биитин үрдүгэр кылыйан ааспыт кылааннаах кэмнэрдээҕим. Дьылҕа тойон дьаһалыгар кыһаллыбакка, дьаалабынан устар дьалхааннаах, төлкөбүн түстээбит түөрэхпинэн мохсо бырахсана оонньуур модун санаа көхсүбэр көөнньө сылдьыбыт көрөн ара баар. Бу билигин да инсээкпин устуон кэрэх биир түгэҥҥэ айааһамматах атыыр сылгы арҕаһыгар хам хатанан арҕаан ҥы архаан тыалы утары ахсымнык көтүтэр хаҥыл тыын хаммар сөҥөн сытар. Улуу көмүллүү уоҕа уһуктаары иччилээхтик дьааһыйа испэр этиҥни ньирийэр. Эчи, арах-арах, эҥини санаатын этиллибэтэ быктаран эриэдэх, эриэдэхсэ олох эйгэтигэр күүстээх күлүктэргэ күрүөнү киллэрди. Күрүөлэтэн киллэрди. Махтал. Махтал. Хоһоонньуттар Олоҥхо театра театр Олоҥхо диэн сайтаах. Онно поэзия диэн раздел бар. Онно баһаалыста бу Гаврил уонна ким Рустам нөҥүө эбэтэр онно биһи сайтытын электроннай почтатын ыллахытына хоһооҥҥутун ыытыаххытын сөп диэн этэ. Онон книги диэн, кинигэлэр диэн эмиэ раздел бар, онно электроннай кинигэ барыта тахсар. Чэ, олоҥхо сайтын кытта билсин диэхпин баҕарабын. Онно ити быраатым Гаврил эттэ. Ырыа хоһоонньуттар бааллар диэн. Дигинэ буллаҕына туох диэн. Чэ, эдэр дьон ырыа хоһоон диир кылла элбэх ырыаҕа хоһоон хоһооннорун ырыа буолуохтара дии. Онтон кэлин була поэма диэн этиэххэ дуу. Мен инньэ дии саныыбын. Тойук эйгэтэ, поэма эйгэтэ это рок-музыка буолар. Рок дьүһүйүүлэр, композициялар буолаллар эбит. Эбилиин буллаҕына бу иһин сааһыраммын саха литературатын классиктарын кэпсээннэригэр музыка суруйар буоллум. Ону ол Олоҥхо театрын сайтыгар эмиэ көрүҥ. Ити барыта кэрдиис кэрдииһинэн киһи улаатан иһэр, хайдан иһэр эйгэтэ быһыылаах. Ону итиннэ бэйэҕит буочаргытын буоларгытыгар эмиэ толкуйдуоххутун наада диэн. Тоҕо диэтэххэ, ырыы буолар хоһоону суруйдахха киһи кыччаан хаалар. Ол иһин буоллаҕына, миигин наар этэллэр бу олор өнөр уһуйааччылар кытта туохтан миигинэйгэ барар диэктор ырыа хоһоонньут дииллэр. Ханна эрэ мин ону ылыммаппын. Хоһоонньут буолуохха наада. Ырыа хоһоонньут диэн кыра оҕус хайысха. Онон хоһоонньут буоларбытыгар баҕарабын буолла. Сэ, элбэҕи тугу Махтал уонна бу Чыҥыс Хаан киинэни устубут мин атаһым Юрий Бережнев ити Саха Республикатын культуратын үтүөлээх деятелэ бүгүн мин көрдөһүүнэн дьоро киэһэн оһолла. Эһигиттэн биирдии бу аахпыт хоһооннорбут сайтка киирэллэрэ буолуо. Көрөөрү. Махтал бука барыгытыгар бүгүҥҥү дьоро киэһэни тэҥҥэ олорон, кыттыһан, сэргэстэһэн атаарбыккытыгар аныгыскы түһүлгэлэргэ көрсүөххэ диэри.